Aja jolo, iya palo ko tu. Ko makkadana, palisuni lagu berjudul Pala. Elo doakko na mega sarona. Pa napaki je matana bibi e. Di natiro winrengngi. Metellang angga? Hah? Soptes, kebetulan ko boleh, engka ya usahaku, jual beli pembalut. Iya, masempo mi 5.000 lolo pasang. Iya. Iya pasangekki, iya pasangi. Pokokna, liukkuru jolo kedalamanna to, sibawa kelebaranna supaya de natumpa. Supaya ndak bocor. Saya yang bertanggung jawab usahaku. Iya, kalau di TikTok itu klinik Sherlock, ya. Melayani sesuai titik lokasi. Membantu melahirkan dan membantu menghamilkan. Aga melo mulahirkan ko degaga muhamilkan. Engka gamare ke janda melo dibantu. Oke. Rupa maneng, rupa maneng. Makanja to jama-jamangngi sapoi. Ipalisuni modala'e. Sarona monro. Waseng. Aja je malaki di perak apa de tu name manu. Adampa-dampaki nang ero maccule-cule matu sitongenna, tapi tatongengi. Iye. Manangka talattongeka lisu. Ini mabbere-bere cikku je sappiseng. Iyaro nangnge mabberewe 50 sappisekku ladde maneng amureku. Iyaro 5000 elo yawa bali bolana mi keluargae. Awe, addampa-dampaki wale tu kasidditae, Pak. De' umasiri tu pau, Ibu. Duampuleng uleng cipi sare'na esso. De' kasi nengka nanre nureta ko bolae, ko lemi restorangnge. Oke. Baik, setelah kita bercanda tawa, kita kembali dulu ke aom. Ayo, nak bilang, yuk. Siagapi monro, de'gaga pilisu. Terima kasih. Oke.